Nôl i'r gegin, a Lisa, mae yna bwdin. Os, rhywbeth fydde di'n mwynhau gobeithio. Oh, diolch. Achos does na ddim cwrent yn o fe. Na, dwi'n mynd licio cwrent. Chwarae teg i ti, diolch. Na, so fi wedi gallu nhw mas. Ni'n mynd i wneud picau bach ar y maen, yr Welsh Cakes traddodiadol. Dangos i chi falle ffyrdd o wneud nhw gyda plant, os i chi mewn carafan dros yr wyl neu dros y penwythnos neu beth bynnag. A beth i wneud nhw mwyn wneud nhw i ddisgwyl tamau bach yn wahanol i'r arfer. Felly fi wedi dechrau fan hyn nawr, 225 gram o flawd codi. Bwysig defnyddio blawd codi, neu fydd gyda chi rai bach bisgedi yn hytrach na picau. A dwi jyst yn defnyddio fforc i gael gweithio'r menyn mewn i'r blawd. A ta faint o flawd chi'n defnyddio, mae eisiau hanner o fenyn, felly 225 o flawd, tua 110, 115 o fenyn. A faint fydde ti'n neud mas o gymaint o hynny nawr o gwasgedd? Wel, y peth yw, mae'n dibynnu ar ei maint nhw, i fod yn onest. Pa mor farus y ti? Fi'n tueddol o ddefnyddio rai bach twt, felly fe gyda ni rhyw 30 mas o hwnna. Mae'n batch bach weddol maint. 30 allan o fanna? Ie, o rai bach, ti'n modd? A ail rolio'r darnau bach sydd drostodd ac yn y blaen. Felly, rwbio'r menyn i mewn o ddol i felysu fe trwy roi rhyw 80 gram o siwgr man. Felly dim gormod o siwgr, a beth sy'n neis am di picar y man. Ti'n cael rhywbeth melys, ond dwi ti ddim yn cael gormod. Ti'n deall fi? Mae fe'n weddol iachus o ran rhywbeth bach treat bach melys. Wedyn, dwi'n mynd i ddefnyddio un wy. Mae wfo wneud hyn arna, achos trwy diwetha, neu trwy cynni, ath e bobman. Dyna ni, un wy yn mynd mewn. A hefyd, dim cwrent, ond i ti, chocolate. Yn arbennig ar gyfer fi, ie? Diolch. Wedwn ni. Digwydd bod, beth dwi'n neud yw, fi'n ychwanegu, mi'n hadau bach pwmpen wedi dod o fanna, o gynne. Dwi'n ychwanegu jam mafon neu mefus, a mae chocolate gwyn yn gweithio'n dda gyda nhw, felly fi jyst yn cyfuno'r cyfan hyn nawr te. Dod i'n law mewn. Chi'n cael gwneud hwn mewn peiriant wrth gwrs tipyn yn gynt. Fi'n defnyddio basin bach isel fan hyn i chi gael gweld fel mae'n dod at ei gilydd, a pwy mor gyflym mae'n dod at ei gilydd. A beth dwi am wneud nawr, gwasgu hwn i gyd at ei gilydd, a does dim rhaid cael rolbren, a tan rhyw 5 munud yn ôl, o'n i'n meddwl bod ddim rolbren gyda fi. Fi'n meddwl bob man am un dy fe. Do, ffindo ni fe wedi. Pwyd Judy. Ie, ni jyst yn gweud, ie. Jyst darn bach. Wel, dyna le ath fi. Bach o flawd o dan y toes fel hyn, a'i rolio fe bod e ddim yn rhy sticky. Ond beth tai ddim rolbren, o'n i'n eitha bodlon defnyddio. Darn o clingfilm fel hyn, jyst i rolio fe mas, ond mae rolbren gyda ni. Ond, ffordd bach arall cyflym o wneud e mewn i siap sausage bach, selsig fel hyn. Dyn nhw ddim cweit mor daclus, ond maen nhw'n rhwydd i wneud. Gwydwch bod plant gyda chi, a chi jyst yn torri nhw mewn i darnau bach fel yna. Fi'n gweld. A wneud nhw mewn i gylchoedd bach. Dim byd o gwbl yn bod ar wneud ni. Chymod weithiau, ni'n wneud baich yn hynny trwy gorfod defnyddio gormod o bethach a wedyn bach o fenyn, gyda ni'r menyn fan hyn. Man sydd y ti fanna nawr, yn di fe? Ie, ond un trydan. Un trydan yw hwn. Os oes dim un o'r ein i dy ti, na man chwaith, achos dim lot ohono ni berchen o'r un o'r ein ar fan hyn, mae'n edrych y trwm. Ti'n gallu ys o ffrimpan? Wyt, ond y trwma gyd yw'r ffrimpan gorau gyd, oherwydd mae ddim yn twymo lan ac yn oeri lawr yn rhy gyflym. Mae'n bwysig, fi wedi dod i hwn arno rhyw 10 munud cyn mynd yn fyw nawr. Mwyn dda fe i dwymo a just tywelu tamed bach. Mae'r pethach trydanol hyd yn oed, mae fel flares bach, maen nhw'n mynd yn dwym iawn i ddechrau a wedyn maen nhw'n oeri lawr. So mae eisiau amser yno fe i ddod yn gyfarwydd a beth dwi wedi dod i ar y thermostat fyna. Ond mae hwnna'n declyn bach handi, ynddi we? Mae'n handi, ar gyfer pancws mae e, ond chi'n gallu neud e, os chi'n mynd ffwrdd mewn carafan neu pabell, dim o bod trydan gyda chi, chi'n gallu defnyddio hwn hyd yn oed i wneud y pancws a hefyd ffrio wy a bacwn i frecwast. Mae'n cael ei ddefnyddio am lot o bethach. Felly, dyna gyd ni'n neud dod i'r rhain lawr. Dim gwasgu gormod ar ôl dod i nhw i gwcan, achos bwriad yr holl beth, wrth gwrs, yw bod ni'n dod i air mewn ynddyn nhw, na pham ni defnyddio blawd codi yn y man cynta. Felly, roi sycha bach chi'n ddilo nawr. Gweini nhw fel maen nhw, yn hyfryd, gyda menyn a siwgr yn draddodiadol yn di. Beth bynnag fi'n hoff iawn o siwgr, bach o siwgr a menyn ar eu top nhw hefyd. Os ydyn nhw'n sychu mas, bod nhw wedi bod wythnos falle, a bod chi ddim yn siŵr beth i wneud â nhw, dodwch nhw yn y prosesydd bwyd, defnyddiwch fel crumble ar ben eich rhywbob neu'ch gooseberries. Maen nhw'n hollol iawn. Ti'n gallu rewi nhw? Ti'n gallu rhewi nhw, wyt, a dyna mas un neu ddoi i frecwast yn y bore, dod nhw yn y toaster i ddadmer, yn gloi. Ond hefyd, os ydyn nhw yn sychu mas, mae gyda fi, ble mae e, cilleth bach fan hyn. Na gyd dwi'n neud, a chi'n gallu gweld fan hyn, just torri trwy'r canol yn ofalus. Mae'n haws defnyddio cilleth sydd â darnau bach fel yna, yr serrations bach yma. Fel bod chi'n torri llifo trwyddo yn ytrach na gwasgu a bod y cyfan yn mynd. Wedyn, bach o jam yn y canol.
a ni'n gweini nhw bron y bod wedyn fel bach o hifen da fi fan hyn gyda vanilla a siwgr man. O, na, neis. A ni'n neud rhyw fath o cream tea bach. Mae efo sgonen fath o ffordd. Gyda fe rhai bach fel yna. Wel, dyna'n gwmws beth yw, mae'r Saeson yn galw nhw'n drop scones, felly, chymod, pam lai fe. So mae'r hynna fyna, chi'n moyn tosto. A fi'n cofio diwetha beth sy'n mewn. Fi'n siŵr ar Clwb Clecs, fi nhw'n gofyn, siwr ydych chi'n ei weini fe? Oeddech chi'n dod i'r jam ar y top, neu'r hifen ar y top, o ran scones? Trafodwch. Dyna'r ddwy. Diolch yn poeni fi. Pwy'n sy'n ore. O, mae'n un yn neis, mae'n un ysgol neis. A mae'n dechrau ychwanegu lleithder nôl mewn iddyn nhw. Neis iawn.